Каяшран – тухӑҫ. «Юрма» агрохолдингра чӑх каяшӗнчен удобрени тумалли меле алла илнӗ. Чӑх-чӗп витинчен илсе тухнӑ каяша ятарлӑ вырӑна – буртсене тӑкаҫҫӗ. Углеродлӑ, органикӑллӑ хутӑшсемпе, калӑпӑр, улӑмпа е йывӑҫ кӗрпипе хутӑштараҫҫӗ. Часрах пиҫсе ҫиттӗр тесе ферментлӑ бактерисем хушаҫҫӗ. Буртсенчи температурӑна тата нӳрӗке сӑнаса тӑраҫҫӗ, вӑхӑт-вӑхӑт пӑтратаҫҫӗ. 30-35 кунран «Юрма Био» ятлӑ экологи тӗлӗшӗнчен таса удобрени пиҫсе ҫитет. Ӑна сертификатпа ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Результаты мы почувствовали. Пирӗн хуҫалӑх органикӑллӑ удобренипе 5 ҫул ытла усӑ курать. Кӑтартӑвӗ куҫ умӗнчех. Минераллӑ удобренире 3-4 элемент, органика удобренийӗнче чылай ытларах. Ҫавӑнпа тухӑҫ ӳсет, ӳсен-тӑран сахалрах чирлет. Пӗр гектартан купӑста 700 центнер илеттӗмӗрччӗ. Чӑх каяшӗ сапнӑ лаптӑкра вӑл пӗрремӗш ҫулах 1000 центнер таран ӳсрӗ. Минераллӑ удобрение кашни ҫул сапмалла пулсан органикӑн витӗмӗ 3-4 ҫул пӗтмест. Сӑмах май, Чӑваш Республики хирсене тислӗк тӑкас енӗпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пӗрремӗш вырӑнта. Кашни гектар пуҫне 3,1 тонна тӑкаҫҫӗ. Леонид Андреев фермер та ытларах ҫут ҫанталӑк паракан пурлӑхпа усӑ курма тӑрӑшать. Хӑйсен хуҫалӑхӗ выльӑх-чӗрлӗх тытманран тислӗк ҫук. Ӑна «Юрма» хуҫалӑхран кӳрсе килеҫҫӗ. Органика удобрени ҫӗре лайӑхлатать. Пӗрре парсан вӑл нумай ҫуллӑха пырать. Хальхи вӑхӑтра «Юрма» удобрени турттарни вӑл пире питӗ меллӗ. Вӑл пире йӳнӗ ларать. Пӗтӗм саплӑксене вӗсем хӑйсем ҫине илеҫҫӗ. Навоз тӑксан, конечно, урожай тӗш-тырӑ лайӑх пулать. Ку удобренипе килти хуҫалӑхра та усӑ курма пулать. Шупашкар районӗнчи Сарапакасси ял тӑрӑхӗнчи Елена Кадыковӑна пӗр машина компост парнеленӗ. Халӗ кӑпӑшка та пулӑх ҫӗрпе усӑ курма вӑхӑт ҫитессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтет вӑл. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Раҫҫейре органика апат-ҫимӗҫӗ пирки калакан саккун вӑя кӗнӗ. Унпа килӗшӳллӗн ӳсен-тӑрана, выльӑха ҫитӗнтерекен тыр-пула, курӑка пачах минераллӑ удобрени, хурт-кӑпшанкӑран им-ҫам сапмалла мар. Ун чухне ҫеҫ вӑл экологи тӗлӗшӗнчен таса пулма пултарать. Польза органическая. Органикӑллӑ удобрени ҫӗр микрофлорине лайӑхлатать, фотосинтеза ӳстерет. Ҫителӗклӗ выртнӑ тислӗк ҫӗре сиен кӳмест. Вӑл ҫӗрти гумус калӑпӑшне ӳстерет. Ҫавна май тыр-пул тата ытти культура тухӑҫӗ, пахалӑхӗ ӳсет. Унсӑр пуҫне ку экологи ыйтӑвне те татса пама май парать. Сиенлӗ каяш малашне усӑллӑ удобрение куҫса тупӑш ҫеҫ кӳрӗ.